herzaman kardaş sevgilii aranızda olsun. Unutmayın musaafirci olmaa. Zerä kimisi bu takım hiç bilmeyeräk konakladı angilleri. Unutmayın kapancıları. Olun, sansın siz dä onnarlan kapanda bulunêrsınız. Unutmayın zeet çekenneri, aklınızda tutarak, ani sizin dä güüdeniz var. Herkeziniz teonozluunuzu saygılı tutun, hem yataanız günahlan lekelenmesin. Zerä orospuluk hem maskaralık edennerä Allah daava keser. Olmayın para seven. Şükür olun onunnan, ne var sizdä, zerä kendi dedi: "Hiç brakmayacam seni, hem hiç atılmayacam sendän." Ölä ki biz kıyışmaklan deeriz: "Saabi benim yardımcım, korkmêêrım. Ne var kolay yapsın bana insan?" Aklınıza getirin sizin öndercileri, angıları nasaat ettilär sizä Allahın sözünü. Bakarak onnarın yaşamakların sonuna, onnar gibi inancı olun. İisus Hristos dün, büün hem divecinä hep Odur. Hertürlü fasıl üürenmeklerin ardına takılmayın. Zerä iidir üreenizi kaavileyäsiniz Allahın hayırınnan. Unutmayın iilik yapmaa hem ne var sizdä pay etmää, zerä bu türlü kurbannarı Allah beener. Sesleyin sizin öndercileri da ön verin onnara. Zerä onnar kahır güderlär sizin cannarınız için, nicä cuvapçılar. Bakın ki bunu sevinmeklän yapsınnar, ama diil oflayarak, zerä bu diildir sizin faydanız için.